your smile, now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame, I will let you in this game. Jadi hari ini kita mau berangkat ke Palembang bersama YouTuber juga ya. Jadi kita mau jalan-jalan ke Sumatera. Nanti kita lihat gimana aksinya si Mr. Emerald ini. Gas. Sekarang udah jam 1 kurang. Bentar lagi Mr. Emerald mau berangkat dari Bandung menuju Palembang. Pokoknya yang mau pergi ke Palembang bisa pakai Sari Harum, langsung aja. Kontak personnya ada di sini, nanti saya cantumin. Nah, langsung aja pesan ke situ. Langsung kita gas. Langsung kita gas aja, meninggalkan agen Sari Harum. Ada bosnya sama Tama. Yuk gas. Kita meninggalkan agen Sari Harum langsung ya. Langsung jos, berangkat. Kondisi di perempatannya emang susah lewat karena macet ya. Tungguin hijau dulu. Gas. Masuk gerbang tol Pasir Koja ya. Kali ini pilotnya Bapak Hamid, co-drivernya ada Pak Mumu. Langsung gas aja. Ini mau langsung ke Cikarang, ada naik penumpang di Cikarang ya. Cikampek. Di Cikampek, bukan di Cikarang. Itu ada Asli Prima jurusan Bandung Merak JB3. Wah mantap. Di depan kita sana ada Keramat Jati. Wah, Keramat Jati, MGI. MGI Garut Bogor. Searching for a longer day. Kita masuk ke KM 125 buat misi sholat. Ya, langsung aja. Posisi Mr. Emerald, langsung jos lagi. Udah beres ngisi bensinnya. Gas. Birds jumping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a strive. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Lion's gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand.
lagi kita mau ngambil penumpang di agen Cikampek ya, di Sitante. Ada 2 orang. Biasanya suka ada di agen CBS Cibeningsari, tapi hari ini lagi kosong kayaknya ya, belum ada kontak lagi. Semoga nambah terus penumpangnya. Gas. Kita udah ada di agen Sari Harum di Cibeningsari ya. Biasanya suka ada terus di situ. Mr. Emerald lagi bersantai dulu di agen Cibeningsari ya, sebentar mau istirahat dulu sambil nunggu siapa tahu ada penumpang tambahan. Mantap. Kita berangkat lagi dari CBS ke sana ya, ke agen Tante ada. Kita coba kunjungin. Kita sudah sampai di agennya Tante, agen Sari Harum di Cikampek ya. Mantap. I'm coming home, Savannah. We'll never be alone, Savannah.
Kebon Jeruk mau masuk terminal Bayangan. Gas. Every time we say goodbye, they all see that it's a lie. 'Cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break 1,000 times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I can. Wah, kiri aja, pelong kiri. Udah kayak STJ. For you in the morning, I'ma leave without giving a warning. I'ma leave without giving a. Suasana jadi hujan kayak gini, tiba-tiba hujan. We all know that it's a lie. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. Turning off my mind so I get by. I just wanna be happy, happy tonight. Jalan macet, ini ada apa ya? Wah, laka. Oh, ini tumpah. Gas lagi. Rise in the summer morning. Keluar gerbang tol Ciujung, mau ngambil penumpang Sarerum. Di sini agen Ciujung. Nah, ini di sini agen dunia sih sebenarnya, cuman kita ada penumpang 1 orang. Wah, ada sahabat dengan julukan Senja, Cirebon Merak. Anaknya senja banget, pas depan sana senja. Jadi di sini banyak agen-agen juga, ada Haryanto, Sudiro, Putra Mulya. Di sini Semarangnya banyak juga ya. Gas terus. Bersama Mas Dimas, tetap mantap. Kita ke Palembang.
Kita masuk lagi gerbang tol Cujung, langsung jos ke Merak habis ini. Udah nggak ada naikin penumpang apa lagi, langsung gas. Kita makan nanti di rumah makan Dharma Raya ya. Akhirnya sampai juga di Merak. Mau makan dulu ya di rumah makan Dharma Raya. Gas. Wah, kita udah sampai di Merak ya. Kita mau makan dulu di Dharma Raya, tapi kita ngisi solar dulu. Mantap. Mr. Emerald. Mantap. Pemandangannya keren banget ya. Keren banget pemandangannya. Lanjut lagi jos ke rumah makan Dharma Raya. Kita mau masuk rumah makan Dharma Raya. Di depan kita udah ada Kramat Jati jurusan Jakarta Palembang ya. Mantap. Kita langsung masuk aja. Di samping kita udah ada Harum BSI. Wah, Harum BSI dia udah datang duluan. Mantap juga ya. Keren. Ya, kita istirahat makan, capek. Makanya silakan untuk musola, toilet, kamar mandinya di dalam rumah. Makanya silakan. Beres makan langsung jos lagi menuju ke pelabuhannya ya. Langsung aja kita ketemu sama Demo Holiday nggak? Kita berangkat dari sini langsung menuju ke Dermaga 3 karena wah ada ALS sama ada Gia ya, sama ada Adi Prima. Wah, kita kesana bareng sama Demo Holiday. Kali ini Sari Harum Mr. Emerald bareng sama Demo Holiday. Wah, JB2 Pariwisata HDD. Kali ini kita naik Demo Holiday, mobilnya Bos Doni. Mana bapak saya? Pak Ari, ada Pak Ari. Mantap kali. Wah,
Wah, pindah kita. Wah, Pari, ini kenapa joknya di ini, Pari? Aduh. Wah, ada motor, ada paket motor. Demoliday. Mau masuk kapal ya?